Shalom. Mulate mata dok tutu hatta de bata. Holan alani asini rohana do hita boy marpungu apala di bornginon. Lau mamuji muji tu hatta. Tamama mata dok moleate tu de batata. Ala holong ni rohana do totong na mga ramoti hita. Tema di parpungatta di bornginon ima. Naing pujiokku mahu Jahoba. Ai hodo di bata na tutui. Haleluya. Edeon hamu masa da edene baru di Jahoba. Puji magowarna di bagasan luhutan ni aka nani asiani. Jahoba no si parmahanau dak kurang manangaha au. Ainak pemardalanau di rura linggoman ni hamatean dak kabiari permaraan. Ai hodo madonganiau tukokmu dohot batahim mangapuli au. Nang ladit porhot sidala nambi nak hajit godgo rohami dang boy gang luho dang boy liluho molo Jesus mandongani mo.
bonon dangadong nahot di tanoon. Sipata do las roha, sipata do susa, sipata do lungun roha. Alai songon sorha di padati do anggo ngolu na di tanoon. Alani pos marohata. Toktong mahita mamuji-muji Tuhata ay ibana do na toktong mangaramoti hita. Haleluya.
Tuhan. Nahot rodi saliling-liling nando anggo padanmu di ngulu namion. Alani porsiado kami. Bongot maho di bagasan rohanami. Ho si pangolu. Ho namanubus sami. Lehong matuhami to dimiali Tuhan. Urasi mahami. Asa tok-tok kami. Marnida hamuliamu di ngulu namion. Yes.
Yamuna amanami inanami doho sudi muakadongan sahapor seaon. Apala di bornginon hujaha majolo hata nitu hata nagabe odolan di parpumata di bornginon. Sian pasalmen 110 ayat walu saha rodi ayat sia. Songonon mana tarsura di si. Tongodo nunga di palua ho todiku sian hamatean. Mataku sian ilu-ilu, patu sian partuk Tuhan. Sai marparange di jolo ni Jahoba maau, di akka lua ni halak na mangulu. Amanami inanami nani perhamaol di debata. Molo debatado parsigatungata di Portibion. Dada lana asing na adong di Portibion. Postor hakku. Ikon monang dohita maralohon saluhuna akka pangago dohot akka sitaonon narongom tro tunguluta. So ni ayaton nunga di palua hotor diku sian hamatean mataku sian ilu-ilu batu sian partuk Tuhan. Adong do maksud ni debata puasa hita di palua sian akka hasusahanon. Tarlumobi ma di masa pandemi no aingon. Sahat tu sadarion nung alobi sa 2 tahun kurang lebih kita melewati sudia kana masahon. Alay basado Tuhani di palua do hita sian isaluhutna. Ahamat tujuan ni Tuhan nanaeng dohonota apala di bornginon. Asa tong do hita lamar si hoho tutuhatta. Tabay may bana gawe parsiga tungota. Dan mungkin akka arta di Portibion dot akka hagogoon do akalana asing nagawe parsiga tungata di tanoon. Alay tabay ma tuna mangalehon ngulu na toktongi di nguluta. Mungkin hita ya gagal. Mungkin hita pe menghadapi akka tantangan do lana asing. Alay prinsip na sada do. Nunga mo na kita malaloni sa luhutna. Nunga dileot kita hamonangan. Dilihat hita hagogoon, dilihat hita habibason, jalaboy hita marlas ni roha, mamuji-muji Tuhanna, apala di bornginon. Nunga di pamonak Tuhani hita, jala surgoido na pinasahat ni Tuhani, jala di perbaga-bagaw Tuhani di ngulut ka. Asa unang leleak kita, liliak kita di Portibion. Unak kita dilulay, nasa hamaolon, di hapor seauta. Alay hapor siap taima nalao manodangi nasa persoalani. Nalao manodangi akka namasa akka sitaonon narongom tungulut taon. Akka asa manorangi ganup akka persoalan naso taat tu si dope akka naneng roh. Ujungna boy mahita ta adopi ta dalani asal rap doh tuhata hita. Saina monang dohita bahenonna. Molope ta adopi alay gabe makorhon las ni roha doi molo Tuhani dongata. Amanami inanami do sudi hamuakana hinaholongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Molo tung adok penoaeng di tonga-tonga ni jabu manang na di rumah sakit manang di dia pe hamunoaeng. Akka nagale pamatangna mungkin akan mersahit atik tu ngarang muse akan lagi isolasi mandiri posdor hanami di bornginon marhite-hite akka puji-pujian nak tapasa tutuhatta tuhatta madokon ibanar na marhabangso di atas di puji-pujian ta nagogo si tutudo tangiang ni akka partingor molo di haburjuon disodohami akka hamba-hamba Tuhan dongamuna nanaing mengurupi hamu di bagasan marhite-hite tangiang. Alani amanginang tapasada marohatta apala di bornginon. Tajo maguarni Tuhata Yesus Kristus. Nagogo situtu nago huasoi. Asaroi bana jala dia peho tanganna tuakka na marsahit, tuakka na susah, tuakka sude akana perlu di ngulut tahun. Ibana do haroroan salut akan ringgan dohot akka ulibasa na mauluitus. Alani tamama hita bornginon di bagasan seret ni roha di bagasan pos ni roha dot hapor sean na tugu majugo warnai
Yesus Kristus Tuhan si palua hita. Toya manginang. Tapasadaro hatta martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang. Tuhan, hodo haguluan nami. Hodo nahu parbagahami dungulu nami on. Nunga di palua ho hami sian akka najati. Nunga di palua ho hami ale Tuhan sian akka sahit na masanwaing. Dot akala na asing dopetahe akan yang mangagung ulu nami. Di patudu hodo ale Tuhan. Parmudu-muduammu di ngolu namion. Jala tol has hami satu sadarion. Boy hami mamuji-muji gowarmu nabadiai ale Tuhan. Di bagasan sadani roha. Sonari martangi yang mahami tu akadongan nami namar sahid. Na adong di jabu nabi. Tuhan Yesus. Tuhan Yesus. Hodo si palua. Huasomima ale Tuhan. Jama manasida ale Tuhan. Jama mabatag nasida. Lehon mahama malungon ni sahi. Lehon mahahipaso na li Tuhan. Lehon las ni roha. Lehon gugo na baru. Di bagasan gowar ni Tuhan Yesus Kristus. Malu mahamu. Malu mahamu. Malu mahamu. Sudah kasahit. Di mamalum. Dalam nama Yesus. Hodo li Tuhan. Maggugo maho. Saunari jogol ni Tuhan ni. Holang Yesus do si Pangolu. Holang Yesus do si pamalu kami. Urupi kami ale Tuhan. Urupi male Tuhan ruasmi. Urupi mana sidale Tuhan. Asa tong nasida marlas ni roha. Lau mamuji-muji gowarmu. Asa gabe si hati dangi ni yang ngoleh nasida. Asa dohok nasida mamaritahon gowarmi. Dot wasomi. Dot balgani asimi. Tingolu namion. Mulai hati male Tuhan. Adik tung adong ale Tuhan akar rumah tangga. Nah sedang bermasalah. Sonari ale Tuhan. Tung macait dang di halom horoham. Namar sirang. Aka namar ripe. Alani martangia kami sonari. Tuhan. Homa namang liat dame na sumurung. Manang hape permasalahan dot aka persoalan nasida. Molo bongot to di tonga-tonga ni rumah tangga nasida le Tuhan. Pos dorohanami. Naboy do nasida majalo pasu-pasumi. Asa tong hot nasida. Di persaripeo nasida. Gabe boy nasida gabe rumah tangga na gabe teladan. Sebagai orang Kristen. Nah marhapor seyaw tuh. Alani ali Tuhan. Pasu-pasu mas setiap rumah tangga. Keluarga demi keluarga. Akayana konami do peali Tuhan. Oh mana masu-masu. Akan ada bagasa persikolahan. Leho bisuk. Dot gogo na baru. Leho parpinotoan. Leho pangatusion ali Tuhan. Secara khusus di masa-masa. Ni na masa pandemi do peali Tuhan. Na subuh do ka persikolahan. Na tatak muka. Alani hupasa tami matuho. Hodo haroranya kabisuk dot parpinotoan. Tuhan Yesus, lehom may to kaya na konami ale Tuhan. Asa marbisu na sida, dinalaw madalani aka parsikolada sida. Laddo pe aka nasi, aka na perlu di ngolu namion. Alani Tuhan, ho manang manggohi saluhut nai, doh pasum-pasum na mauli itu si ale Tuhan. Asa huida hami, jala hubere kami ale Tuhan. Aka pasu-pasu, nah gudangi di pasato tu aka kuriami doh ruasmi. Moleate ma ale Tuhan. Moleate ma ale Tuhan. Upasada rohanami martangiang tuaka pemimpin nami nadong di garejaon. Tuhan homa na toktong na mga ramoti na sida. Na mangurapi na sida ale Tuhan. Urasi todi doh pamatang na sida. Asa margogo na sida. Lao menggembalahon. Dohot mapermudu-mudu kami. Saluhut na akar ruasmi. Di bagasan tuntunanmu. Martangiang dohami tu bangsa nami Indonesia. Nahu haholongi hami o nali Tuhan. Ho manatoktong mga leo bisuk di presiden nami. Do sudah pemerintahan mulai dari pusat sampai kepada daerah. Tuhan Yesus yang baik. Ho mali Tuhan na manorangi. Do maniroy pikiran ni pemerintahan nami. Asa boy na sudah Tuhan. Boy melewati sudah aka pandemion. Asa di bagasa bisu na siya ko ale Tuhan do gugo na siya Tuhan.
boy na sida menyelesaikan keluar bangsa nali Tuhan sianaka permasalahan ekonomi na sedang berlangsung. Posdor hanami ale Tuhan Indonesia adong do direncanam. Indonesia gok pasu-pasu siako. Gok ma bangsa o di bagasa dami di debata. Asa boy berkamis yang sabang sampai merauke ale Tuhan. Di parmudu-mudu ho jala diramoti hodo saluhuna. Moleate ma ale amang. Moleate ma ale Tuhan. Om matang yang nami di bornginon. Na posdor hanami. Lobisian apa na hupang idoh kami. Tuk doh ale Tuhan. Lau mangalehoni Tuhami akka na tinubusmon. Alani moleate ma ale Tuhan. Molo tukpe bornginon. Naing tutupon nami ma ibadah nami on ale Tuhan. Lehom ma pasu-pasumi dingulu nami on. Lehom ma gugune baru dihami asa tongboy hami manguduti akasilon nami dingulu nami on. Lao mamuji pasangapon goan. Alani hamu ama nami ina nami. Sidung ma bornginon ibadata taparade marohatta. Tajaloma pasu-pasu siat tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti debatamaho. Di sodako tuhat debatama bohina tuho. Jala asima rohana bidaho. Di dopakko Tuhan debatana bohir tuho. Jala di pasar homma damena tutotip.